1967, women were barred from competing in the marathon. Many people were opposed, but only one woman rose up in rebellion. She ran to prove that women could do it. Dare to do things different for a better future. Be different. สวัสดีคุณผู้ชมทางเพจ The Standard นะครับวันนี้อยู่กับผมดิษยุทธนบุญชัย Content Creator จากกองบรรณาธิการนะครับวันนี้ตอนเช้าเนี่ยเรามาพบกันเนื่องในโอกาสพิเศษครับเพราะวันนี้เนี่ยผมจะได้มีโอกาสสัมภาษณ์สดคุณแคทเธอรีน สวิตเซอร์นักวิ่งมาราธอนหญิงที่ Officially นะครับลงแข่งขันบอสตันมาราธอนเป็นคนแรกในประวัติศาสตร์เมื่อปี 1967 นะครับการลงแข่งขันของเธอเนี่ยได้สร้างประวัติศาสตร์และความเปลี่ยนแปลงจนทำให้การแข่งขันบอสตันมาราธอนเนี่ยยอมรับผู้หญิงเข้าร่วมการแข่งขันในปี 1972 และการผลักดันของเธอทำให้โอลิมปิกในปี 1984 นะครับเอาผู้หญิงวิ่งมาราธอนเนี่ยเข้าไปร่วมแข่งขันอย่างเป็นทางการครับวันนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมอยู่กับคุณแคทเธอรีนใน Zoom แอปพลิเคชันแล้วนะครับเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปพบเจอกับเธอเลยครับKia ora, Catherine. Kia ora. Morena to you, actually, because it's good morning in Bangkok. Oh, yeah, good morning to you too. So, how are you feeling about seeing that moment in your life coming to life again on Noble clip today that we saw? You know, I got to tell you, Nick, first of all, thank you for having me on your show. I'm so happy to be here. But honestly, to have Noble sponsor an empowering ad like this for women everywhere, people everywhere, is a great honor for me. And I've spent my life trying to empower women and have done a great job of it. But it is people who know, like Noble, who will be behind you and spread the message that's so important. I can't thank them enough. I know the CEO of Noble apparently is a runner. I hope to meet him someday. But to see that young girl in the ad look over her shoulder with a smile, and I think it's so amazing that the reenactment of the whole scene caught me as I looked when I was 20 so well. I was really impressed and honored. ก็คุณแคทเธอรีนนะครับก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับแล้วก็รู้สึกดีใจที่ได้เห็นว่าการผลักดันเรื่องความเท่าเทียมของผู้หญิงของเธอนะครับวันนี้เนี่ยได้กลับมาฉายอีกครั้งเข้าสู่ผ่านคลิปของ Noble นะครับแล้วก็เธอรู้ว่าทาง CEO ของทาง Noble เนี่ยเป็นนักวิ่งด้วยซึ่งเธอก็รู้สึกตื่นเต้นมากแล้วก็หวังว่าวันหนึ่งเนี่ยเธอจะได้มีโอกาสพบเจอกับเขานะครับCatherine, take us back there to 1967.What were the perception and beliefs on women running a distance, and why were there such beliefs that women cannot do more than 1.5 miles? Hey, Nick, I got to tell you that the perception about women being limited or untalented or fragile are as old as the hills and still exist today in many countries. And we have to overcome these myths, and running is one way we have done it. But in 1967, as recently as that, I mean, it sounds a long time ago to you, but people believed that if a woman did anything arduous athletically, she would become masculine, she would turn into a man, or she would never be able to have children, she would injure herself, and that sweating in public or looking tired in public was unfeminine and unseemly and disgraceful. And also there was a real bias, and still is, about a woman being powerful. And everybody knows that a marathon distance is especially big. It's long. It's 26.2 miles or 42.2 kilometers, and it's a long way. And so they think, oh my gosh, if a woman does that, that's inappropriate. So that's the way it was in 1967, and I didn't believe those myths and pushed ahead.ก็คุณแคทเธอรีนนะครับได้เล่าว่าในช่วงเวลาความเชื่อตอนนั้นเนี่ยคือคนไม่เชื่อเลยว่าผู้หญิงจะสามารถทำอะไรที่แข็งแรงเหมือนกับผู้ชายได้นะครับแล้วก็ความเชื่อในตอนนั้นเนี่ยทำให้ผู้หญิงรู้สึกว่าเขาไม่มีความสามารถเทียบเคียงกับผู้ชายได้ซึ่งแคทเธอรีนเนี่ยบอกเลยว่าเธอเนี่ยไม่เชื่อในสิ่งนั้นในตอนนั้นซึ่งทำให้เธอเนี่ยผลักดันตัวเองจนจบมาราธอนครั้งแรกได้ครับซึ่งเธอมองว่าความเชื่อในตอนนั้นเนี่ยยังมีบางส่วนที่มองว่า
ในการวิ่งเนี่ยจะเป็นอันตรายต่อผู้หญิงเองอีกด้วยครับเพราะว่าการที่ออกกำลังกายเป็นระยะเวลานานหรือว่าการที่เสียเหงื่อเป็นจำนวนมากเนี่ยอาจทำให้ผู้หญิงขาใหญ่หรือว่าอาจทำให้ผู้หญิงเนี่ยส่งผลกระทบต่อร่างกายของพวกตัวเองได้ครับก็เป็นทั้งในแง่ของการที่ค่อนข้างจะดูถูกว่าผู้หญิงเนี่ยไม่สามารถทำได้เหมือนผู้ชายแล้วก็เป็นความเป็นห่วงในสุขภาพของผู้หญิงที่ไม่เชื่อว่าพวกเธอจะทำได้แต่สุดท้ายแคทเธอรีนก็ได้ฝ่าฟันจนสุดท้ายแล้วเธอทำได้ครับจบมาราธอนที่4 ชั่วโมง 20 นาทีครับCatherine during that race there was a moment that become historical when you look back and you saw somebody chasing you. I believe that if that situation happened to anybody, they would feel devastated and it could be over for them. But you move forward. What drives you forward, and how do you feel at that moment to the finish line? Okay, I think it's important, Nick, to sort of set it up to give some background, which is that I was a university student, and there were no sports at all in my university for women. And as you know, in America, sports are very big for everybody. And I started training with the men's team, and they were really welcoming to me. And they were very non-judgmental, and we were all fun together. Gender didn't matter. And I told my coach I wanted to run the Boston Marathon, and he didn't believe a woman could do it, but if I proved to him that I could do it, he'd take me. So I took me, and he was very, very supportive. So I went to Boston with a couple of teammates, and when I got there, all the men in the race who saw me were wonderful. So I felt welcome. And I knew it was unusual. And of course, wearing a number was especially important, and we'll talk about that in a minute. But the guys were wonderful. But in the race, I was in the race at about 3 kilometers when the race director jumped off the press truck and ran after me and attacked me because I was a woman in his race wearing a bib number. And he was out of control. And he was pulling at my bib number and screaming at me and grabbed me. And my coach couldn't get him away from me. My boyfriend hit him. And he went out of the race instead. And look at you laughing, okay? Everybody says, oh, isn't that great? At the time, it really was devastating. And I was so embarrassed. I was only 20, and I didn't know if I had done something really wrong. And I was scared. He was out of control, and he was grabbing me and hurting me and cursing at me. And when my boyfriend knocked him away, my coach said, run. And we just ran like crazy. And the press truck stayed with us for a long time and were very aggressive. And it's when they got aggressive with me that I realized no matter what, I had to finish the race. And that was the turning point really in my life. And I think we all have those moments when we have to make a really hard decision. At first, I wanted to walk off the course and go home to my mother. But I said, no, if I don't finish this race, nobody's going to believe women can do it. And nobody will believe I'm serious. And I'm serious. So I made that decision and then went on to finish. And the rest of my life really was changed because of that moment. ก็คุณแคทเธอรีนนะครับได้เล่าถึงช่วงเวลาในตอนนั้นเนี่ยเธออยากจะพาย้อนกลับไปนิดนึงก่อนว่าจุดเริ่มต้นที่เธอได้วิ่งนะครับก็คือช่วงมหาวิทยาลัยครับเธอได้เข้าไปสมัครแล้วก็เข้าไปร่วมชมรมของมหาวิทยาลัยต่างๆเนี่ยซึ่งเธอบอกว่าในสังคมของการวิ่งครับนักวิ่งผู้ชายเนี่ยเรียกได้ว่าไม่กีดกันเลยแล้วก็ต้อนรับเธอเป็นอย่างดีทำให้เธอรู้สึกว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ให้การสนับสนุนและปลอดภัยแต่เมื่อนำพาไปถึงจุดที่เธอลงแข่งขันนะครับเมื่อเธอหันกลับไปแล้วพบเจอจ็อบแซมเบิลนะครับที่มาพยายามดึงเสื้อของเธอเนี่ยเธอยอมรับว่าตอนนั้นรู้สึกหวาดกลัวมากแล้วรู้สึกว่าตั้งคำถามกับตัวเองว่าตอนนั้นทำอะไรผิดหรือเปล่าแล้วก็มีใจหนึ่งเหมือนกันที่อยากจะออกจากสนามไปเลยเพื่อกลับไปหาแม่เพราะตอนนั้นเธออายุ20เองนะครับแต่ว่าเธอก็รู้สึกว่าตอนนี้ยิ่งทำให้เธอต้องพิสูจน์ให้เห็นว่าตอนนั้นเนี่ยไม่มีใครเชื่อผู้หญิงทำได้ถ้าเธอทำไม่ได้ด้วยเนี่ยมันจะเป็นยิ่งการตอกย้ำความเชื่อว่าผู้หญิงวิ่งมาราธอนไม่ได้เธอจึงใช้ตรงนั้นเป็นแรงผลักดันเธอเรียกจุดนี้ว่าเป็น turning point ในชีวิตนะครับก็คือจุดเปลี่ยนในชีวิตที่เปลี่ยนให้เธอเนี่ยจากความรู้สึกแย่ผลักดันเธอให้พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าผู้หญิงวิ่งจบมาราธอนได้แล้วมันกลายเป็นสิ่งที่สร้างความมั่นใจให้กับเธอและต่อยอดมาเป็นแคทเธอรีนในทุกวันนี้ครับ Catherine, I believe that in this point, everybody will look at the guy who tried to grab your bib numbers as a bad guy.
or as a villain in your stories. What is your relationship with him after that race? Is he continues to be the bad guy in your stories? Yeah, he continued to be a bad guy for 5 years, and I forgave him. I forgave him going over Heartbreak Hill. I know we're going to talk about Heartbreak Hill, but when I got over Heartbreak Hill, which is at about 35 kilometers in the Boston Marathon, I no longer was angry with him. I realized that this man was a product of his time, that he was like so many men who didn't understand that women deserved an opportunity and had ability. And so he was ignorant. That wasn't his fault. Now is my job to change his attitude and the attitude of so many men, and also to give the opportunity to women. So I worked persistently, and other women then joined me for the next 5 years. Slowly, we just kept working at it, and we would show up at Boston and run, and he would ignore us, and we would just drop in the race and run. And finally, we did also legislative work, and we've got the American Athletic Federation to change the rules that mandated that women should be allowed to run the long distances. So 5 years later, in 1972, he had to welcome us into the Boston Marathon. He had steam coming out of his ears, He was still, he said, if women are going to run my race, they have to meet the men's qualifying standard. And we did. There were 8 of us who could do it, and we were there. And afterwards, I'd won a trophy, and he had to present this trophy to me. And it broke in the packing, and he was embarrassed also. And he had to present that trophy to me. And he said, I've been mad at you for 5 years, and you deserve a broken trophy. That's amazing. But you know what? I want to tell you another story now, Nick. Okay, I'm making this too long. But basically, the next year, he came up to me on the starting line, and he grabbed me, and he gave me a big kiss. And he turned me to the TV cameras, and he said in his Scottish accent, come on, lass, come on, girl. Let's get a bit of notoriety. Let's get a bit of publicity. And the next day, that picture was in the New York Times, because it was the end of an era. If an old man like Jock Semple would welcome me into the race, time had changed. And do you know, Nick, that guy and I became best of friends. He was very helpful with women's running after that. And I think that all of us can learn a lesson in forgiveness, because when you just be patient and you can forgive, people often change their mind and they can become helpful. So it's a very good lesson. ก็คุณแคทเธอรีนนะครับก็ได้เล่าว่าความสัมพันธ์ของเธอกับจ็อกแชมเบิลนะครับจากคนที่เป็นตัวร้ายในประสบการณ์การวิ่งมาราธอนแรกของเธอเนี่ยเธอบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเธอให้อภัยเขาตั้งแต่หลังจากตอนนั้นนะครับก็คือเหตุการณ์เกิดขึ้นในเธอยอมรับว่าเธอรู้สึกโกรธมากแต่ว่าเธอให้อภัยเขาตั้งแต่เธอวิ่งไปถึง Heartbreak Hill นะครับซึ่งเป็นจุดที่แบบเรียกได้ว่าจุดที่ยากลำบากที่สุดของการวิ่งบอสตันมาราธอนสำหรับหลายๆคนครับเพราะเธอรู้สึกว่าหลังจากนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ความผิดของเขาแต่มันเป็นหน้าที่ที่เธอต้องทำต่างหากเพราะเธอบอกว่าจ็อกแชมเบิลเนี่ยคือผลผลิตของยุคสมัยเขาที่มีความเชื่อว่าผู้หญิงไม่สามารถวิ่งได้และต้องกีดกันไม่ให้ผู้หญิงได้แสดงออกเขาบอกว่าหลังจากนั้นเนี่ยคือหน้าที่ของเธอในการผลักดันให้ความเชื่อนี้เปลี่ยนหลังจากนั้นเนี่ยจ็อกแชมเบิลนะครับเธอก็ได้เล่าว่าโกรธเธอเป็นเวลา5 ปีก็คือเรียกได้ว่าไม่ลดละเลิกเลยกับความแค้นที่มีต่อเธอที่เธอลงไปวิ่งในวันนั้นนะครับหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากที่เธอกับนักวิ่งอีกหลายๆคนเนี่ยผลักดันจนบอสตันมาราธอนในปี 1972 เนี่ยเปิดรับผู้หญิงเข้าไปวิ่งนะครับจ็อกแชมเบิลเนี่ยแหละครับก็เป็นคนที่ประกาศว่าการแข่งขันรายการนี้ต้อนรับผู้หญิงแล้วเธอก็สังเกตนะครับว่าจ็อกแชมเบิลเนี่ยยังโกรธอยู่มากแต่หลังจากนั้นเนี่ยที่เธอได้ลงแข่งขันตามมาตรฐานของการวิ่งนะครับเธอได้อันดับที่3และจ็อกเนี่ยต้องเป็นคนที่เอาถ้วยมาให้เธอแต่ว่าถ้วยนั้นเนี่ยเธอเล่าว่าเป็นถ้วยที่ค่อนข้างมีความผุพังนิดหน่อยจากการขนส่งนะครับซึ่งจ็อกเนี่ยเขาบอกว่าก็ค่อนข้างที่จะรู้สึกผิดที่เอาถ้วยที่ไม่ค่อยดีมาให้เธอนะครับแต่เขาก็ได้บอกนะครับว่า
แต่เธอสมควรได้รับแล้วเพราะเธอแอบวิ่งเมื่อปี 1967 แต่หลังจากนั้นเนี่ยแคทเธอรีนเนี่ยก็บอกว่าความสัมพันธ์ของเธอกับจ็อกเนี่ยกลายเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันแล้วเธอบอกว่าบทเรียนที่เธอได้รับเนี่ยคือบทเรียนของการให้อภัยซึ่งเธอบอกว่ามันได้เปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ของเธอกับเขาไปเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันและที่สำคัญที่สุดก็คือความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงในมาราธอนเนี่ยจ็อกแชมเบิลกลายเป็นหนึ่งในคนที่ช่วยผลักดันและเป็นคนที่ช่วยเปลี่ยนแปลงให้เกิดทุกวันนี้ได้ครับ Hey, so Nick, there's another thing I want to say about that story. So he tried to pull off my bib numbers, and look, here it is. Okay, there's the number. Is this one? Amazing! Isn't that amazing? Wow. Okay, I've kept it. Anyway, and he caught the one on my back and tore this corner. Wow. And what has happened is that was one of the best things that ever happened to me when he tried to pull this off, because now this bib number has become this number.Which is 261 Fearless. Wow. And you see it on my shirt, okay? And it has become, we've changed this number. Number has come to mean fearless in the face of adversity. And we've now created 261 Fearless nonprofit, and we are in 12 countries around the world using running as a vehicle to empower women.And we have community clubs. And I would love to encourage every woman in Thailand to go to 261fearless.org and learn more about it and join us and help change their lives and the lives of other women. Is that cool? Very cool. I would like to see that one day in person. Okay. คุณแคทเธอรีนนะครับก็ได้โชว์เราให้เห็นเลยนะครับว่าป้ายที่จ็อกแชมเบิลพยายามดึงออกจากเธอวันนั้นนะครับตอนนี้อยู่ในมือเธอแล้วครับที่เขียนว่า261เธอบอกว่าจากประสบการณ์ที่เลวร้ายในวันนั้นเนี่ยได้ช่วยนะครับให้หมายเลขนี้กลายเป็นหมายเลขที่กลายมาเป็นมูลนิธิของเธอที่ตั้งขึ้นนะครับเพื่อช่วย empowerment women หรือสนับสนุนสิทธิของผู้หญิงนะครับให้มีความมั่นใจและกล้าที่จะทำในสิ่งที่ตนเองเชื่อนะครับเธอก็อยากให้ผู้หญิงในประเทศไทยนะครับที่ต้องการวิ่งหรือต้องการหาแรงบันดาลใจเนี่ยเข้าไปที่มูลนิธิของเธอได้นะครับที่261 Foundation นะครับเพื่อมาร่วมกันสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับสังคมโดยเฉพาะผู้หญิงที่ดีขึ้นครับ Catherine, so after the change that happened, how do you feel about the significant move in women marathon, especially in 1972 in Boston, towards to 1984 in Boston in Los Angeles Olympics? Well, Thailand plays a part in this story, and I bet you don't even know about it, Nick. And that is that after 1972, when we showed up at the starting line of Boston in 1972, everything changed because no longer did we have to be women and look good. We could compete as athletes, and we did. We competed as athletes. And then the drive began to get the women's marathon in the Olympic Games. And when I began working on this project, people thought I was a crazy person, really crazy person. So I wrote a big business proposal. I took it to Avon Cosmetics. This was in the late 70s. I showed them how they could organize with me a global series of women's only races, and we could get the women's marathon in the Olympic Games if we had enough international participation. Well, within 5 years, we were in 27 countries, including Thailand. Wow. Yeah. And in Thailand in 1983, we had women's races, 10K races in Lumpini Park. And a woman named Yupin Lohashat was a big star and won those races and went on to represent Thailand in the first ever women's world championships in Helsinki. She's an amazing woman. I've tried to keep in touch with her, but it's not been easy. Anyway, then we came back to Thailand with a big prize money race in 2005. It was the richest women's world championships ever in the world, 10,000 meters on the road, won by Tegla Larupe from Kenya. So the women in Thailand came out and participated in these events, and it was really great. But what happened mostly is that we gathered the statistics from 27 countries in 5 continents, lobbied the International Olympic Committee, and were successful to get the women's marathon included in the 1984 Olympic Games. So that is, you have to understand, for the International Olympic Committee, that's warp speed, really. It's warp speed. Unprecedented. And it was amazing event in Los Angeles. It really was. And
to me, Nick, it was as important as giving women the right to vote because it was like the physical equivalent of what we had achieved socially and culturally. Catherine, I just want to get the numbers right. The marathon in Thailand was in 1973, right? No, 83. Oh, 83. Sorry. Yeah. I gotta get this right. This is a big one. And then another one, not a marathon, but 10,000 meters, 10K. And both of them were 10K races, but the woman who won went on to run the marathon. But in 2005, it was a big prize money race. คุณแคทเธอรีนนะครับก็ได้เล่าสิ่งที่ผมเองก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับว่าความรู้สึกที่เธอมีต่อการเปลี่ยนแปลงของบอสตันมาราธอนนะครับที่เกิดขึ้นในปี 1972 ที่เปิดรับผู้หญิงจนถึงโอลิมปิกในปี 1984 เนี่ยเธอเพิ่งเล่าให้ผมฟังเลยครับว่าจริงๆแล้วประเทศไทยมีส่วนร่วมในการผลักดันครั้งนั้นด้วยโดยเธอนะครับได้นำโปรเจกต์แล้วก็ข้อเสนอของเธอเนี่ยไปสู่ Avon Cosmetics นะครับบริษัทเครื่องสำอางของผู้หญิงเนี่ยให้จัดแข่งการแข่งขันวิ่งเฉพาะผู้หญิงทั่วโลกโดยหลังจากการผลักดันของเธอเนี่ยได้มี 27 ประเทศเข้าร่วมครับซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือประเทศไทยและเธอบอกว่าในปี 1983 เนี่ยก็ได้มีการจัดวิ่ง10K นะครับ10 กิโลเมตรเนี่ยที่สวนลุมพินีครับและคนที่ชนะเนี่ยก็เป็นนักวิ่งที่ชื่อว่ายุพินนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็มีอีกครั้งในปี 2005 ก็คือ 10 กิโลเมตรเหมือนกันเธอจึงได้บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยในประเทศไทยเองเนี่ยก็เหมือนกับมีส่วนร่วมเหมือนกันที่ช่วยผลักดันให้ผู้หญิงได้เข้าร่วมแข่งขันในโอลิมปิกที่ลอสแองเจลิสในปี 1984 ครับ So Catherine, from the moment that you start running with all the misconception about women to today, how do you feel about gender equality movement and women empowerment? Well, I think that the movement has changed a lot since the 60s and 70s. Just as surely it was different from the 1920s. And it changes with these different generations. But definitely women today have a better education. They have more knowledge from the internet. They also have the ability to control their own biology with birth control. And therefore they have better financial resources. And increasingly they are a more important part of the job market. We are all realizing, I think, around the world, men and women, that we're wasting 52% of the global population if we don't start including women more in decision making, politics, business, etc. And we proved again and again that companies that are gender equal and have diversity, good diversity, both racial, culturally, as well as gender, are better companies. And so that is a wonderful thing that has changed. The negative thing that has changed are still people's preconceived, archaic, and superstitious attitudes, which is not just against women, but against, as we all know, against race and religion, poverty, rank, color, all kinds of things. But women themselves now have the ability also to network with each other, which is critically important, and communicate and organize. So that's very, very important. The other thing that I think is wonderful is because of things like running that we do, for the most part, we do with men, I mean, the big races are 50-50 now, men and women. I know thousands and thousands of men who want women to be successful, who are married to them or have daughters, and they realize that equality is better than not equality. And so this is important. The important thing for women is to realize they still have to work for it, and they still have to be constantly vigilant. They say the price of freedom is constant vigilance. And that is really true also with the women's movement. So although we're better than we were, we still have a long way to go, Nick. There are many, many countries who don't let their women drive, don't let them go outside alone, can't carry their own passport. It's going to take time to overcome these cultural and social barriers. ก็คุณแคทเธอรีนนะครับได้เปรียบเทียบจากจุดที่เธอเริ่มต้นในปี 1967 จนถึงปัจจุบันนะครับเรื่องของการผลักดันความเท่าเทียมทางเพศ
เธอบอกว่าแม้ว่าเราจะมาไกลจากวันนั้นแล้วเนี่ยแต่ว่าเราก็ยังมีหนทางที่ยังต้องต่อสู้ออกไปไกลครับเพราะว่าเธอบอกว่าตอนนี้มีความเชื่อผิดๆที่เกี่ยวข้องกับไม่ใช่เพียงแค่ผู้หญิงเท่านั้นนะครับแต่ว่าเรื่องของเพศเรื่องของผิวสีเรื่องของเชื้อชาติความเชื่อผิดๆต่างๆที่ทำให้เราแบ่งแยกคนบางกลุ่มออกจากกันนะครับรวมถึงเธอได้บอกว่าตอนนี้หลายๆบริษัทได้พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าบริษัทที่มีความเท่าเทียมทางเพศเนี่ยจะทำผลงานได้ดีกว่าบริษัทที่ไม่มีความเท่าเทียมทางเพศหรือมีความเท่าเทียมทางเพศน้อยกว่านะครับซึ่งเธอบอกว่าประโยคสำคัญที่เธอพูดนะครับก็คือบอกว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่เปิดโอกาสให้กับทุกเพศทุกวัยทุกคนเนี่ยจะทำให้ผู้หญิงเนี่ย 52% เนี่ยของโลกนี้จะเสียโอกาสไปเลยถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่เปิดโอกาสให้ทุกคนนะครับเธอก็มองว่าตอนนี้นะครับก็เป็นเรื่องของโอกาสที่ผู้หญิงจะทำงานร่วมกันได้มากขึ้นและเธอก็บอกว่าในปัจจุบันเองเนี่ยเธอก็เห็นหลายคนครับที่เป็นผู้ชายและพร้อมที่จะสนับสนุนให้ผู้หญิงมีโอกาสที่ดีขึ้นและประสบความสำเร็จในสิ่งที่พวกเธอต้องการครับSo Catherine, do you have any advice for people who want to make a difference in their life or different in other people's life? Yes, I do. I think if you're passionate about something and you see something that needs to be corrected, you should take action. You know, all of us in life have what I call the Boston Marathon moment, when something bad happens to you, and you know what? You can walk away from it and be bitter for the rest of your life, or you can pick it up and do the hard work to change it and take responsibility. We all have those moments. And whether you see somebody treating somebody else unfairly, or a child that's not getting treated properly, or and we all have an opportunity. That's what I'm saying. So here's my checklist for doing this. And I knew you were going to ask me this question, so I wrote some things down, which is, first of all, stay fit because you need energy. And also when you're fit, you have a sense of personal power. That's very, very important. Next of all, get the best education you possibly can. That's important anyway. But in the case of your crusade, know your facts. Have the facts at hand. Don't be fudgy about that. Okay. The other thing is, do not be defensive or aggressive, because people will be very aggressive to you. Try to educate them. Do not be defensive. Be kind. Reach out. Educate them. It's like all those mean journalists who were so mean to me, and Jacques Semple. Slowly, I just kept telling them what the story was, and they came around. The other thing is, start small. Start in your own community and build your community. I got the women's marathon in the Olympic Games by organizing a global program, but I started with a club in my own city. Okay, that's the important thing. And befriend journalists, especially, and influencers, and learn to communicate yourself. Write and communicate and get the word out. And then the last one I have is, I think probably people see this behind me, right here. I keep this quote: be like Gandhi, which is be truthful, be gentle, and be fearless. That's what works. I'll hold up the Gandhi quote for you. Okay, thank you very much. That's quite some answer you got there. Very powerful. I thought you'd be impressed. ก็แคทเธอรีนนะครับได้ให้คำแนะนำแล้วกันสำหรับใครก็ตามนะครับที่ต้องการจะสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นให้กับสังคมนะครับเธอบอกว่าทุกคนเนี่ยมีโอกาสเท่ากันที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงครับเมื่อใดก็ตามที่เราเห็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องหรือสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยเรามีโอกาสที่จะยอมรับมันยอมแพ้หรือจะไปต่อซึ่งเธอได้ลิสต์เป็นหัวข้อมาเลยให้เรานะครับประมาณ7ข้อว่าขั้นตอนต่างๆที่จะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นหรือชีวิตของคนอื่นๆดีขึ้นเนี่ยมีอะไรบ้างข้อแรกนะครับก็คือรักษาสุขภาพก่อนครับก็คือเพิ่มความฟิตเพราะว่าหลังจากที่เรามีสุขภาพที่ดีเนี่ยเราจะรู้สึกมีพลังในตัวเองครับข้อที่2ก็คือเรื่องของการศึกษาครับให้ความรู้การศึกษาหาความรู้อย่างต่อเนื่องแล้วก็หาการศึกษาที่ดีที่สุดครับข้อที่3ก็คือหา facts ก็คือถ้าเราต้องการรู้อะไรบางอย่างหาข้อเท็จจริงให้ได้อย่างที่สุดครับเราต้องตามหาความจริงให้ได้ถ้าเราต้องการรู้อะไรบางอย่าง
แล้วก็เมื่อไรก็ตามที่เราพบเจอผู้คนที่ไม่เห็นด้วยกับเราซึ่งเธอได้ยกตัวอย่างว่าเหมือนกับนักข่าวในช่วงเวลานั้นเองหรือแม้กระทั่งจ็อกแซมเบิลที่ไม่เห็นด้วยกับการวิ่งของเธอเนี่ยเธอบอกว่าอย่าเป็นคนที่ aggressive หรือรู้สึก offensive เมื่อไรก็ตามที่คนไม่เห็นด้วยกับเราแต่ใช้ความใจเย็นแล้วก็ใช้คำอธิบายต่างๆค่อยๆทำให้พวกเขาเข้าใจเหมือนที่เราเข้าใจหรือจุดที่เราต้องการให้พวกเขาเข้าใจครับข้อที่ 5 ก็คือเริ่มต้นเล็กๆครับเพราะว่าการผลักดันผู้หญิงไปสู่มาราธอนในปี 1984 เนี่ยเธอก็บอกว่าเธอเริ่มต้นจากจุดเล็กๆเท่านั้นในการตั้งชมรมในเมืองของเธอครับข้อที่ 6 เนี่ยก็คือข้อสำคัญก็คือเรียนรู้ที่จะสื่อสารนะครับเพราะว่าเมื่อใดก็ตามที่เราต้องการผลักดันอะไรบางอย่างเนี่ยเราต้องมีทักษะในการสื่อสารที่ดีครับและข้อสุดท้ายครับเธอยกโคดมาจากป้ายที่อยู่ข้างหลังของเธอนะครับที่เขียนว่า be truthful be gentle and be fearless ก็คือขอให้ be truthful ก็คืออ่อนน้อมถ่อมตนแล้วก็มีความกล้านะครับที่จะตามล่าสิ่งที่เราต้องการครับ Thank you very much Catherine You're welcome. That's actually a quote that I like from the interview you have at Boston with Boston Radio. You were telling a story when you were 12, and your father changed your mind about being a cheerleader. He actually told you two sentences that I think is very powerful. It's life is about participating, not spectate, and running is not about going fast. It's about getting a job done. Yeah, absolutely. I'm glad you remember that, Nick, because that changed my life really also. It was my father who said that to me. I'll never forget it. We were at dinner and he said, "Oh, honey, you don't want to be a cheerleader. Cheerleaders cheer for other people. You want people to cheer for you." So he said, the game is on the field. Life is to participate, not spectate. So it was a wonderful moment. And he helped me get out and start running that first mile a day. ก็คุณแคทเธอรีนนะครับก็ได้เล่าถึงว่าช่วงเวลาที่เธอมีความฝันที่แตกต่างจากวันนี้นะครับเธออยากที่จะเป็นเชียร์ลีดเดอร์ตั้งแต่วัย 12 นะฮะแต่ว่าคนที่เปลี่ยนความคิดของเธอเนี่ยก็คือคุณพ่อที่ด้วยประโยคที่ว่าชีวิตคือการเข้าไปมีส่วนร่วมไม่ใช่เป็นเพียงกองเชียร์ข้างสนามนะครับ Catherine, I really like the second one about running is not about going fast, but it's about getting the job done. Is that help you throughout your career to getting the job done? Oh yeah, absolutely. And I say that to people. I say that's what destiny is actually. You know, destiny doesn't just happen. You know, you don't get a lightning bolt in the top of your head. You finish your job. And that's when destiny happens. And it was the same thing with the Boston Marathon. You know, that day when I decided that no matter what, I was going to finish the race, and that changed my life. It was really, really important. ก็แคทเธอรีนนะครับได้เล่าถึงคำพูดของพ่อของเธออีกคำหนึ่งนะครับว่าการวิ่งเนี่ยคือไม่ใช่หมายความว่าเราต้องไปให้เร็วที่สุดแต่หมายความว่าเราต้องทำภารกิจที่เราตั้งใจไว้ให้เสร็จครับซึ่งเธอก็บอกว่าสิ่งนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ช่วยให้เธอตัดสินใจวิ่งจนจบบอสตันมาราธอนครับ Catherine, I believe we are at the last questions and I like to talk about the countries that you are in right now. I believe the leaders of New Zealand, Jacinda Ardern, is demonstrating how efficient and how empathy women can be in the leading role position. She is amazing. Jacinda Ardern is beloved by this country. And I'll never forget her first she's had some major leadership challenges, which she's always faced well. But I was here in February. I live half the time in America and half the time in New Zealand. But this year I've been here for 18 months because of COVID. And it was the best decision I ever made to stay in this country for that time. Jacinda Ardern spoke to the country like a good coach speaks to a team. And she said, I need everybody's help to make this happen. We're going to move hard and we're going to move fast. And we all jumped in and did everything she said. And every day she had a press conference at 1:00, and it was like the most watched and listened to thing. We weren't going to miss it, Jacinda. And we emerged as the safest and sanest country in the world in this crisis. In the entire time of the COVID pandemic, we have only lost 25 people. And that's some kind of amazing record. And she continues to be very firm and strong. But you know what? We all felt like we were part of something bigger than just yourself. And that's one of the most important things a leader can share
is that you're part of a bigger cause. I've learned a lot from her, and she's a lot younger than I am. ก็คุณแคทเธอรีนนะครับได้พูดถึงประเทศที่เธออยู่ตอนนี้มาเป็นเวลา18 เดือนแล้วนะครับตอนนี้เธอบอกว่าเธอถือdual citizenship นะครับก็คือAmerican and New Zealand dual citizenship right เธอก็บอกว่าสิ่งหนึ่งที่เธอประทับใจในประเทศนี้มากนะครับก็คือผู้นำที่ชื่อว่าจัสซินดา อาร์เดนนะครับเธอบอกว่าเป็นผู้นำที่มีผู้คนชื่นชอบเป็นจำนวนมากเพราะว่าการเป็นเธอบอกว่าเธอไม่ใช่เป็นเหมือนนายกแต่ว่าเธอเป็นเหมือนกับโค้ชคนหนึ่งนะครับที่พูดรวมใจทุกคนเข้าด้วยกันแล้วก็นำพาประเทศเนี่ยฝ่าฟันวิกฤตโควิด -19 จนตอนนี้เนี่ยเธอเล่าให้ผมฟังก่อนหน้านี้นะครับว่าคนในประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยใช้ชีวิตปกติมาตั้งแต่เดือนสิงหาคมแล้วตอนนี้ก็เลยเหมือนกับว่าทุกอย่างค่อนข้างกลับคืนสู่ปกติแล้วเธอก็ยกเครดิตให้กับผู้นำคนนี้ครับจัสซินดา อาร์เดนCatherine, I would like to take a little bit more of your time because there are fan questions about the Heartbreak Hills. Can you tell us about it? Okay, Heartbreak Hill. Everybody hears about Heartbreak Hill, and it's very historically interesting because it was named that way when one of the favorites in the Boston Marathon got passed, and he had said he had his heart broken, and he lost the race there. But the Heartbreak Hill is the fourth in a series of 4 big hills, and it comes at about 35 kilometers into the race, about 21 miles. As every marathon runner knows, this is the critical point in a marathon because that's the moment when you're really very, very tired. You've lost your natural energy and you're really working on fumes, you know? And so when you get to a big hill at that point, it makes you or breaks you. And so a lot of people get their heart broken. Almost always in that Boston Marathon, that is the critical point when the race changes completely. The Boston Marathon, the first half is downhill, the second half continues to climb. And fortunately, I'm a good climber. I'm a good hill person, and I can handle those hills. So that was really, really important for me. But Heartbreak Hill also has sort of a mythical symbol, which is the moment in your life when it's do or die. And you have to make the decision whether you're going to push through the pain and finish, or you're going to give it up. And so Heartbreak Hill, you know, people talk about it all the time. And I know a lot of you all want to come and run the Boston Marathon, but I'll tell you, you better work on your hills if you're going to do it. ก็คุณแคทเธอรีนนะครับก็ได้ตอบคำถามของแฟนเพจ The Standard นะครับถึง Heartbreak Hill ว่าเป็นจุดที่เป็นเขาลูกที่ 4 แล้วก็เป็นกิโลเมตรที่ 35 ซึ่งเธอบอกว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่เรียกว่า do or die เลยนะครับจุดสำคัญที่นักวิ่งเนี่ยต้องพบเจอหรือว่าสิ่งที่หลายๆคนอาจจะเข้าใจกันว่าปีศาจกิโลเมตรที่ 35 นะครับคือถ้าผ่านจุดนั้นไปได้เนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับการเอาชนะครั้งสุดท้ายก่อนที่จะวิ่งเข้าเส้นชัยครับเธอก็เชื่อว่าเป็นจุดที่นักวิ่งที่เคยมาวิ่งบอสตันมาราธอนหลายๆคนเนี่ยต้องพูดถึงครับแล้วก็คนที่หลายๆคนที่อยากจะมาบอสตันเนี่ยก็ต้องเตรียมตัวที่จะพบเจอกับจุดนี้ให้ดีเพราะมันจะเป็นจุดที่พิสูจน์ตัวตนสำคัญของการเป็นนักวิ่งว่าจะพิชิตเขาลูกที่ 4 กิโลเมตรที่ 35 Heartbreak Hill ได้หรือไม่ครับSo how do you feel about when you face like those times, you know, when Heartbreak Hill comes, or when you feel devastated, or when you feel bad about running or anything that you are pursuing? I'm not sure I understand the question, but basically, how did I feel a lot of time going over Heartbreak Hill? Yeah, and how do you overcome it? Well, first of all, Nick, like anything, you know, preparation prevents intimidation. I went into the Boston Marathon. The year I ran my very best Boston Marathon was 1975. I ran 2 hours and 51 minutes, which was one of the best times in the world. It was 6th best in the world then. And for 7 weeks before that Boston Marathon, I had run more than the marathon distance every Sunday in practice. So I had, you know, a lot of mileage under me. I was very, very confident. If you go to the starting line confident, then you prepared for other things that happen. But always over Heartbreak Hill, when I would get over Heartbreak Hill,
I'd say, all right, nailed it. Now it's just steam on for home. And my coach in my very first Boston Marathon always loved to tell the story about, we had trained on so many hills, and because he kept saying, you got Heartbreak Hill, you got Heartbreak Hill. And finally in the race, we got very, very quiet. And I turned to him, I said, when are we going to get to Heartbreak Hill? And he said, we passed Heartbreak Hill a long time ago. He said, you've got to be the only person I know who doesn't know she ran over Heartbreak Hill. So preparation is key. But also, it is the turning point in the race. You say, okay, I've done Heartbreak, now I can bring it home. And that's important. คุณแคทเธอรีนนะครับก็ได้ตอบคำถามอีกหนึ่งคำถามนะครับจากทางลูกเพจของ The Standard นะครับก็เธอได้อธิบายนะครับว่าสิ่งที่เธอเอาชนะความรู้สึกหวาดกลัวหรือความรู้สึกที่ไม่ดีระหว่างที่เธอกำลังวิ่งหรือแม้กระทั่งสิ่งที่เธอต้องการทำตามเป้าหมายอะไรต่างๆนะครับเธอบอกว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือการเตรียมพร้อมครับเพราะว่าถ้าคุณเตรียมพร้อมมาดีเนี่ยคุณจะสามารถรับมือกับสถานการณ์ที่หลากหลายรูปแบบได้ครับซึ่งเธอก็บอกว่าตอนประสบการณ์ของเธอในการวิ่ง Heartbreak Hill เนี่ยก็มีครั้งหนึ่งนะครับที่เธอวิ่งแล้วเธอหันไปถามเพื่อนที่วิ่งอยู่นะครับว่าเมื่อไหร่เราจะถึงเพราะรู้สึกว่าทุกคนกลัว Heartbreak Hill เหลือเกินแต่เพื่อนของเธอก็ได้บอกนะครับว่าเราผ่าน Heartbreak Hill มาแล้วไม่รู้หรอเธอน่าจะเป็นไม่กี่คนครับที่วิ่งผ่าน Heartbreak Hill โดยไม่รู้ตัวว่าเธอได้ผ่านจุดนั้นมาแล้วครับ Catherine, do you have what would be like the worst moment when you run, and how did it change you when you run? I think all of us have a worst moment when we're running, and usually it happens without warning or that you hurt yourself or something, and then you've got to decide. Like once I stepped in a hole and I turned my ankle, and I knew that I'd really hurt it. But it was going to take longer to drop out of the race than it did to finish the race. So I hobbled in and I finished it, and I just drew back. I just said, okay, you can't be competitive anymore. You're just going to have to kind of limp in. So sometimes you just have to grit it out like that. But other times, sometimes you have to realize if you're seriously hurt, you're going to have to drop out and get help. And then you have to spend the long hours that it takes, days, weeks, months sometimes, to rehabilitate. And we all have major setbacks. So these are important life lessons. And it's annoying when that happens, but that's life. The other thing is again, preparation is so key. Training is important, regular training, but also core work, weight work, supplementary fitness. Besides, you have to do more than just run, I think, nowadays. And it all pays off. So again, preparation is key. ก็คุณแคทเธอรีนนะครับก็ได้ตอบอีกหนึ่งคำถามนะครับว่าจุดที่แย่ที่สุดที่เธอเคยพบเจอระหว่างการวิ่งคืออะไรเธอบอกว่าก็เคยมีนะครับครั้งหนึ่งที่เธอวิ่งแล้วข้อเท้าพลิกตอนนั้นเนี่ยเธอก็ยอมรับเลยว่าเธอไม่สามารถแล้วล่ะที่จะ be competitive หรือว่าแข่งขันต่อไปเพื่อได้เวลาที่ต้องการแต่ว่าเธอก็ต้องฝ่าฝืนจนจบไปได้เธอบอกว่าบางครั้งในชีวิตนะครับหรือแม้กระทั่งการวิ่งเองเนี่ยมันก็ต้องพบเจอกับเซตแบ็กหรือความผิดหวังซึ่งเธอก็บอกว่ามันคือส่วนหนึ่งของชีวิตครับแต่ว่ามันก็อยู่ที่ผู้คนว่าจะรับมือและจะผ่านพ้นมันไปยังไงแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ตลอดเวลาครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเธอยังย้ำกลับมาเตือนก็คือเรื่องของการเตรียมพร้อมไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามเพราะว่าถ้าคุณเตรียมฝึกซ้อมมาดีปัจจุบันนี้สำหรับนักวิ่งเนี่ยไม่ใช่แค่ต้องวิ่งอย่างเดียวแต่ว่าต้องมีการเสริมสร้างกล้ามเนื้อป้องกันอาการบาดเจ็บซึ่งเธอก็บอกว่าก็เป็นจุดสำคัญสำหรับการเตรียมตัวและถ้าการเตรียมตัวที่ดีก็จะทำให้เราลดความเสี่ยงที่จะเกิดข้อผิดพลาดได้มากขึ้นครับCatherine, lastly, I promise. No, that's okay. I'm enjoying it, Nick. No problem. We could stay here all afternoon if you want. Okay. What do you like about running? You know what? I'm almost never asked that question. Okay? Never. But here's the story. I actually love the act of running. I love the way it makes me feel. I love the movement through the air. I love feeling the sun on me. As you can tell, I don't run on a treadmill, only under great duress. And by the way, during the pandemic, getting out and running is a really, really important and good thing because the sunshine and sweating is extremely good for you. So, just keep your social distance, but get out there and run.
And I got to tell you, Nick, I think the most important thing though is I really need to run. It is a stress bust for me. And when I bust the stress, I can sort of commune with nature or with God or whatever. And I can start solving problems. And as a writer, because I write books and everything, I use that time as a creative time. If I run long enough, the oxygen over the brain and the rhythm of the run creates great creativity. I know many, many writers who really rely on running. And honestly, you don't have to be a marathon runner to get this feeling. A girlfriend of mine was stuck on a paragraph. She was a writer. She was frantic. She was on a deadline. And I said, just put on your shoes and go out and run for 10 minutes. Come back and it'll come to you. And she went out and she said, oh my God, I got it. It's perfect. So it is quite miraculous. ก็ผมก็ได้ถามแคทเธอรีนนะครับว่าสิ่งที่เธอชื่นชอบมากที่สุดสำหรับการวิ่งคืออะไรนะครับแคทเธอรีนเนี่ยก็ยอมรับนะครับว่าเป็นคำถามที่เธอไม่ค่อยได้เจอมากนักนะครับคนที่มาถามเธอว่าทำไมถึงชอบวิ่งนะครับแต่เธอก็ได้อธิบายนะครับว่าการวิ่งเนี่ยเธอรู้สึกชอบการเคลื่อนไหวของร่างกายเวลาวิ่งรวมถึงได้เป็นการออกไปพบเจอแสงแดดแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือเธอใช้การวิ่งเนี่ยเป็นตัวช่วยในการลดความเครียดซึ่งเธอบอกว่าเป็นสิ่งที่เธอต้องทำเลยเพราะว่าวิ่งเนี่ยเป็นสิ่งที่ช่วยเธอได้จริงๆแต่อีกมุมนึงนะครับก็คือแคทเธอรีนเนี่ยนอกจากที่เธอต้องการเป็นนักวิ่งแล้วเธอยังเป็นอีกอาชีพหนึ่งก็คือเป็นนักเขียนนะครับเธอเขียนหนังสือออกมาหลายเล่มแล้วเหมือนกันแต่เธอบอกว่าการวิ่งเนี่ยช่วยเหมือนกับเปิดสมองของเธอให้ได้มีโอกาสใช้ความคิดสร้างสรรค์นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่ช่วยให้เธอเนี่ยมีโอกาสได้คิดสิ่งที่จะเขียนใหม่ๆเธอก็เล่านะครับว่ามีเพื่อนของเธอเหมือนกันที่บางครั้งติดอยู่เพียงไม่กี่ประโยคเนี่ยเธอก็บอกให้ใส่รองเท้าออกไปวิ่งสัก10 นาทีเดี๋ยวก็จะช่วยให้ไปต่อได้ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ได้ผลจริงๆครับผมคิดว่าวันนี้เราน่าจะรบกวนเวลาของคุณแคทเธอรีนมาพอสมควรแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตขอบคุณแฟนเพจ The Standard ก่อนแล้วกันนะครับทุกคนที่เข้ามารับชมผมเชื่อว่าคุณแคทเธอรีนก็ประทับใจในทุกๆคำถามที่ถามเข้ามานะครับ Catherine, I think we are finished here for today and thank you very much for your time. Before I go, I used to study in New Zealand and I only learned 2 words in Maori. The first one I say at the beginning is kia ora. The second one I would say as a goodbye to you and a blessing that I got back then is say kia kaha to you. For you, I believe you know what it means, and for the viewers, it means forever strong. So kia kaha to you, Catherine, and thank you very much for your time. Thank you, Nick. And I'm going to reply with a wonderful Maori word, which is oroha, which means love and blessings and grace on all of us. And thank you very, very much for this wonderful interview. Thank you to the newspaper and your service and your program. And let's thank Noble because they put us together. You know, it was great. Yeah. Thank you very much. Thank you very much. In 1967, women were barred from competing in the marathon. Many people were opposed, but only one woman rose up in rebellion. She ran to prove that women could do it. Dare to do things different for a better future. Be different. Be noble.